is disgraceful. Shey na like this Nollywood don turn now? I'm calling on the AGN president. Make dem make sure say Moyo no act again until the police investigate this video. This is wrong. This is unacceptable. She must come out and explain to us how that video got leaked. This is wrong. Ah! Kí lẹ fẹ́ sọ Nollywood dà báyìí sí? What do you want to turn Nollywood to? What do you want to turn Nollywood to? This is unacceptable. This is disgraceful. What are you teaching our children? What are you teaching our pikins? Ah, Oluwa, Oluwa, Oluwa. When I watched that video, I started crying. This is just unacceptable. Ah, this is unacceptable. This is wrong. Hey, bride price yìí ti jóná o. Ó ti jóná, ó ti jóná, ó ti jóná. Hey, Moyo. O ò lè rọ́kọ fẹ́ pẹ̀lú fídíò tó wà níta yìí. The funny thing about this video be say even our sisters wey dey Allen Avenue, Allen Avenue ní Ikeja ńbẹ̀ yẹn, you will never see them do this. Some people are telling me that, did I not watch it? Watch what? Bó ṣe sùn gbalaja leléyìí bí ìrókò three. Ó tiẹ̀ lé, ó tiẹ̀ lé, ó tiẹ̀ lé. At this age, at this age wey you dey, you allow a man kó máa gbé camera, kó máa fídíò ẹ bó ṣe ń bá ẹ ṣeré lórí bed. Ah! Ó jẹ́ kójú tì ẹ́, Moyo, ó jẹ́ kójú tì ẹ́. I don bring update come for una for this sex tape wey be say dey leak come outside for this our Nollywood actress wey dey call Moyo Lawal. As e be like this so, information wey be say dey trend come outside for social media now be say dem dey suspect am say na she by herself take leak her own tape, her own adult tape come outside for social media. Sake of say as the news take enter social media, she no even waste time sef. Just 2 hours wey be say the video so take leak come outside for internet, she come come her Instagram platform to take release this new movie wey dem dey call Chameleon, wey be say she act, say make people dey expect say the movie go come outside soon, and dey encourage people make people go come outside go watch the movie. Na because of all this one so, na make am wey be say many people so come dey suspect am say na she go be the person wey be say go carry go leak her own tape come outside for social media. Then wey be say this matter so take happen, many people dey wey be say support her, give her encouragement, people like Bobrisky and some other Nollywood actresses, while some people still dey wey be say no still like the kind of act wey be say this girl do, wey be say she just take carry take put her own tape, put am put for social media. Make I read some of the comment for una of the people respond wey be say people drop under the movie wey be say she come outside for social media to take promote. Honestly, your celebrity are supposed to be real models to your viewers. You are the least person I expected that from, but one fact is certain, you have a nice and clean body. The funniest thing on Instagram is that when one of these celeb does something wrong, the rest stupid people will be applauding her, calling my baby, I stand with you, strong girl, etc. All of una dey craze, idiotic self of hypocrisy fellow. Nothing wey anybody wan tell me. That was a fake moan though. For the we remind now, e don add blue film. Love and light, Moyo. This will pass. Who are those encouraging her here? This is rubbish now. She was even aware the guy was making the video. So why are you people showing sympathy for her? She really fucked up. What a mess, as I like her reach. If you are from Gistlover, gather here. Okay, Nigerians, what of the ones wey dey hidden for una cupboard? Na another person matter una dey chook mouth. So many people, una don hear wetin be say people talk for this matter. Anyway, at this point, we no come know the one wey be say e come be victim for inside or the one wey be say e come be real for inside, because these Nollywood actresses and even actors these days sef, e come be like na the only way wey dem fit take promote their new movie, or the only way wey be say dem take go viral for social media, na things wey be say e got to do with negativity. See as this girl situation be so for the video so, some people dey talk like wetin be say I read for una just now. People dey wey be say dey encourage her of wetin be say e happen, say make she no give up, make e be say she continue the things wey be say she dey do. While some people dey wey be say dey carry dey shame her. For me sha, Person wey be say be public figure, she no need to dey involve himself for this kind of a thing so. Come go think of it, minus say she be public figure too, she still be brand ambassador to other companies. This kind of a thing so no be wetin be say other companies go want make e be say dem dey associate their self with people wey be say dem dey put as their brand ambassador with things wey be say e got to do with negativity, just the way wey be say this Moyo take dey involve herself so. So many people, I no wan make e be say this video so make e be say too long. E good make e be say this our Nollywood actresses so, before dem do anything, e good make dem think twice, because no pikin go dey happy say e mama adult film tape wey be say e leak dey for social media. And dem forget say anything wey be say dey for internet, internet never forget and internet never forgive. So my people, I no wan make e be say this video so make e be say too long. Tell me wetin be say una get for this matter. Una look am say na real, una look am say na she by herself leak the video, abi una look am say she be victim for this situation so? Make una let me know wetin be say una get for this matter for the comment section below. If you never subscribe, try to subscribe and make you press on the post notification bell sign so that anytime wey be say I take upload new video, na you go be the very first person to take know say I don upload new video. Until I see una for my next video. Bye bye.